Gamtatna om lo upna in a si hi a cih i a khiatna taktak bang ahi hiam? Gamtatna om lo upna in a si hi cih i a khiatna taktak. Jakob a lian 2 a neu 26na ah, kha a om lo pumpi a si ahih mah bangin sepkhiatna om lo upna zong a si ahi hi. A neu 20na ah, mihaipa aw, sepkhiatna in a zuih loh upna a si ahih lam na thei nuam hiam ci. Tua hi in ah, Jakob in a huamin i et ciangin ah, sepna tawh gupna kingah cih pen hong hilh hi peuhmah lo hi ci a masa in i phawk ding deih hi hang. Gamtatna tawh, na pha na hoih sepna tawh gupna kingah cih khat veivei hong hilh lo a, ahi zong Jakob i hong hilh pen bang hiam cih leh thu um taktakte i a hoih a gamta hi. A hoih a a gamtat kei leh hih pa hih nu pen thu um lo hi ding hi cih hi Jakob i hong hilh. Tua hi in tun i ci ngaihsut lehang mihingte pen i upna bang tektek a a gamta i ve. I ngaihsun kha ngei kei a hi in ah, ei lungsim sungah om pen, gentehna zu ne, hih pan zu ne i ciangin a up, piangthak lo hi ding hi, piangthak hi leh zu ne lo ding hi, zu ne i teh piangthak lo hi. Gamtatna om lo upna a si ci ve, aman zu ne i ve, amah um lo hi pah i ve, a upna a si ei ve. Cih dan, mihingte in tua i tehna, i pi dan in ah na tam huam het lo in, pawlkhat i mitmuh a mawhna i cih pawlkhat huam ziau in ah, tua teng tawh kileklek in ah, tua teng tawh kilailai in, tua teng tawh kidodo, ahih kei leh kinialnial cih bangin ah a om i hi hi. A taktakin i ci ngaihsut ziau lehang i up bangah a gamta i hi hi. An ne kei leng kisi mawk ding ahih teh ci, an ne. Tui dawn kei leng kisi ding ahih teh ci, tui dawn. I duhna zong bel thu khat hi ve, ahi hang, i duh bek cianga ne, i duh bek cia dawn hi tuan lo. Duh lo pipi i nek hun, i dawn hun om hi. I ci-in a ciangin ah, zatui ne kei leng kithuak lo mahmah ding ahih teh ci, zatui ne. I up dan ah a gamta i ve. In, i zingsang i thawh a kipan upna vive. Lumtan suak leng hoih lo ding, na sem kei leng ka sum ding om lo ding, ci um i ciang a na a sem i ve. Vai kuan kei leng, kuaman nithang pia lo ding, ci um i ciang a vai a kuan i ve. Vai ka kuan lo hangin nithang kipia mah in cia, ci upna nei takpi leng kuan lo ding i ve. Ahi hang tua, hong kipia lo ding cih thei i cianga, kuan leng hong kipia ding cih upna nei i cianga a kuan i ve. Tua hi in, i thawh a kipan i lup dong mate, lum kei in a zan hak suak leng gim lo ding cih um i cianga a lum i ve. A tamzawte bang lum nuam lo ta hang ei guai lum ni cih sangin lup hun ta ei lum ni cih i zaw hi. Bang hang, lum kei leng i ci dam lo ding, lum kei leng zing ciang vai kuan zo lo ding cih thei um hi cianga. Tua hi in, i thawh a kipan i lup kik dong ci ni, i mut bang i khuaphawk loh sung teng lo ngal, upna vive tawh a gamta i hi a, i up banga a gamta i hi. Tua ahih manin ah, mi khat in ah, Jesu ka um, Pasian ka um, ka piangthak a cih leh, tua Pasian tate i nuntak dan a hong nuntak ding hi pah hi. Tua dan a hong nuntak kei leh um lo cih hi pah hi. Ahi hang tua dan a hong nungta cih ciangin mawhna bang nawn lo, mawhna bawl nawn lo, bawl thei nawn lo a cih hi kei hi. Hih tengah Jakob in ah, a gentehna in ah mi nih hong pia pah ahi ve. Abraham le Rahab hong pia hi. Abraham upna tawh kalsuan lo kisa, upna nei khempeuhte i a pa a ci zen, Pasian lawm a kici pa hi zen. Ahi hang hih pa, a tawntung upna vive tawh kalsuan gimgamin khauh mahmah in ah, puk ngei lo maw, nak puk lua. Ahi hangin ah, upna tawh kalsuan kik, mate, tho kik, upna tawh kalsuan. Khristian nuntakna pen tua hi. Rahab e, a upna nei cia mawh ngei lo maw, hi peuhmah lo. Ahi hang a upna hanga Pasian muhna a diktansakna ngah. A upna hanga tua thukan simte na na sel. Tua pen ama gamtatna. A upna hanga thukan simte thu na vaikhak, na sel, mate, na na huh. Tua pen a upna i a sepkhiatna ahi hi. Tua thukan simte hong pai pong hangin ah, hih Jericho bangmah sim zo ngap kei un cia, hih thukan simte zong bangmah hi kei lele, bangmah zong hih ngap kei un teh. cih um hi leh thukan simte hong huh lo lel kha ding ahi ve. Um ahih ciangah a upna bang a gamta hi. Tua hi in ah ei thu umte zong a taktak in ah, a dang khempeuh ah zong i up bangin gamta i hih leh, vaikuan kei leng ni tha ngah lo ding cih um i hih man vaikuan i hih leh, a dang khempeuh upna tawh gamta i hih leh, bang hangin hih i thu upna ah zong i up bangin a gamta lo ding i hiam? I up bangin i gamtat kei a leh a um taktak lo hi kha ding hiam? Hih ka tutna, hih tutna ahih ciang, hih nong khoh hi cih um ka hih ciangah, hong khoh ding hi cih um ka hih ciangah, ka gihna khempeuh tua tungah tu ka hi ve. Hih tu leng kitan vente aw, ka kawng khawng hek ve ning aw cih um leng tu ngam lo ding ve. Tua hi in ah, Khazih tungah i vek a kinga, Khazih tungah kinga, Khazih um, hong gum zo takpi hi, hong tankhia zo hi, amah vanglian hi, sihna pan thokik hi, amah um leng kei zong thokik hi, um. Tua ka uppa in ah hih hong ci, hih hong ci, hih bangin gamta in hong ci, um hi ciangah tua dan a i zuih ding. Tua dan i zuihna puk thei lo maw ci, hi lo, puk thei lo. Ahi hang thokik amah zui i upna tawh kituak a gamta. Tua hi in Jakob in ah hong hilh pen tua ahi hi. Jesu ka um ka piangthak ci pongin nuntakna ah piangthak nuntakna om ngiat lo, mawhna zong kih lo, zong kisik sawm lo, na hoih zong sep sawm lo, a sepna sunsun om sam hi napi, thu um lote tawh kilamdanna om lo, mawhna pen mawhna mu thei khol lo, ahih kei leh kih lo, Pasian pen zahtak lo cih bang i om a leh piangthak lo cihna hi pah ziau hi. Piangthakte le piangthak lote kilamdanna pen mawh kha tuak mah hang hi. Ahi zong piangthakte hi zongsang lo, ahih kei leh tua sungah nuamsa lo, kisuang, Topa tungah mawhmaina ngen, sem kikkik nuam nawn lo. Piangthak lote in phamawhsa lo. Piangthak pan zu ne, piangthak lo pan zong zu ne. Piangthak pan hih ka zu nek pen Pasian deih het kei mawk in a ci. Ne nuam lo. Ahi hang a lah, hun khat ne kha kuau veve. Ahi hang a, a nek kha ciang kisuang. Piangthak lo pa pen kisuang se lo. Limsa in, nuamsa in, zong kidek sawm lo. Ahih kei leh, zong bel kidek kha ven cin, a kidekna hang a piangthak cih bang zong bel hi tuan kei in a. In i gen nop in a, mawhna khat peuhpeuh piangthakte in a i sep khak ciang a kisuang in Topa zuan kik, Pasian deih lo ahih lam thei, sem kik nuam nawn lo hi limlem. Tua hi in upna tawh nuntakna i cih pen tua ahi hi. Piangthak taktak i hih leh i pianthakna pen i gamtatna, i kampauna, i lungsim ngaihsutna panin ah hong kilang ding ahi hi. Pasian i upna pen i pianthakna i, bangci ding hiam aw, pianthakna, Pasian thu i manna in i pianthakna a lak, hong lakkhiapi pen ahi hi. Pasian thu i man peuhmah kei, Pasian i zahtak kei, Pasian i lau kei leh piangthak lo cihna hi pah ziau hi. Tua hi in Jakob i hong hilh thu pen tua ahi hi. Upna pen nungta in upna a up banga, upna in a up bangin gamtatpih hi. A um lote a up loh bangin a gamta uh ahi hi. Hih mawhna ka bawl hangin ah Pasian in ah, Pasian phamawhsak ken cia ci i cianga mawhna bawl. Bang hang Pasian phamawhsak ken cia ci, Pasian ahihna taktak thei lo maw, um taktak lo maw cih dan. Tua hi in i upna banga kigamta. Upna om lo, gamtatna pha om lo, upna pen a si. Bang hanga si? Gamtatna pha tawh Pasian deihna hi hi ci um lo hi pah ziau. Gamtatna pha i gamtat loh hang Pasian phamawhsak ken cia ci upna nei zaw. Tua hi cianga thu um taktak hi lo cihna hi pah hi. In, gamtatna tawh gupkhiatna ngah ding cih hong gen hi lo a, a mawh kha khempeuh a gupna tan ding cih zong hong gen hi lo a, ahi zongin piangthakte singkung a gah tawh kithei hi a cih mah bangin ah gamtat hoih tawh hong gamta ding hi. Efesa a lian 2 a neu 8, 9, 10 en lehang, a neu 8 le 9na ah upna hangin hehpihna tawh gupna i ngah hi. Ei sepzawh thu hi lo, ei kisialh theih nading khat zong om lo. Pasian hong hehpihna hang bekbek hi, Pasian hong letsong hi. Tua banga Pasian letsong pia hong gupkhiat pen na hoih i sep nading hi, ci a neu 10na hong gen hi. Na hoih i sep nading, i gamtat hoih i gamtat nading, kampau hoih i pau nading, ngaihsutna hoih i neih nading, na hoih i sep nadinga Pasian hong honkhia hi, ci-in ah tua teng tawh hih dotna dawng hi ni. Topa in i tan ciat ding hong hisak ta hen.